Байдымат, мен да бир 50 келинни арбачы болуп келтиргенме атарма бла. Хапар айтчы. Ой. Бу бизни аллыбызны тыйгъан юч кере тиегенле. Ма келин чыкъдымы юйден, юйюнден, арбасындан, арбаны артына берирге болмай эди, аллына кете эди. Сора алып барып, орам ауушхунчугъа дери ал тыяргъа болмай эди. Ма бу орам, Мбартдан орамы. Ауушса, алайда тие элле. Къайдам, джолну джартысында тие элле. Ма ол трудовикден, затдан келин алып келе эдик биз бери Будённовкагъа. Ну, элге джетергенде ол аллына чыгъып, орамгъа, ол джашау орамгъа джетгинчи, аллыбызны тиегенле. Юч кере. Бусагъатда уа 100 кере тиялла, Байдымат. Сюйсенг ийнан, сюйсенг къой, 100 кере да, андан да кёп. А бизни гитче пацана барып тебериде Байчоров немени, Кемалны джашына, экиси тенгле, джашчыгъы бла ол бизни гитчебиз. Ол да баргъанды да келин алгъанларында. Сора биреу да джолгъа сюелип дейди. Тейри, ол минген а за дешёвка деп сюеледи, дейди. Тоба, тоба. Атынгы базаргъа салсанг, багъа салырса, ма сен 100 бла джыйырманчы болгъанса, къалгъаны буду. Ол немеге чачаргъа, ал тыйгъаннга чачаргъа. Мен бир шалыкъ берип кетерге. Да. Тейри адамы. 100 кере тиялла. Сора ма мен ёмюрде киеу кёргюзтюп да баргъанма. Бу киеуню аллын тыйгъан кёрмегенме. Алаймы тиялла энди киеуню аллын? Киеуню аллын тиялла. Не деп? Къайдам, эшик беклеп, киеуню аллын тыялла. Мен аллыма алай тыйсала, мен киеу деп, барыбызны айланып кетип къалгъан. Эшик ачылса, келеме деп. Ну, некди былай десенг, бусагъатда мода алайды. Мода. Адетни къурутмазгъа керекди. Къарачайны адетини, къарачайны намысындан кючлю болмагъан. Эртте заманда, Байдымат, тейри, ма алай келип, дейди, къартла хапар айта эди. Весь мирде айланып келип къарагъан этгенле, ким къалай джашайды деп. Энди Къарачай да аз болгъанды ол сагъатда. Къартны орну, джашны орну, тамаданы орну бары болгъанды. Бары олтурургъа, ол юйге кирселе да. Бир-бирине алай. Бедные, неграмотные, но зато воспитанные деп кетгенле. Ну, джарлыла, окъуулары джокъду, ну, воспитанный деп. Ол сагъатда да окъутханла, динге, башха кючлю окъутханла. А энди уа, пожалуйста, бары да ачыкъды, окъуу. Окъугъан джокъду да, немеге, ары тетрадына ачха салды да, ары берди да, къол салдырды да кетди. Сора аны ишде да алай болады да. Окъуп билим алгъан джокъду. Аны уа кесинг бек ариу билесе. Къыйынмыды юйдеги асырагъан? Ол а экеулен бир болуп, бирге, бир-бирин билсе, чырт да къыйын тюлдю. Ол эки адам бир-бирин билмей асыраса, ол бек къыйынды. Къыйынды. Тюз айтаса. Ма аны мен билген олду. Ол эки адам бир-бирин билсе, намысы, сыйы болса, байлыгъы да болады, джашауу да болады, аны немеси да болады. Ну, юйде оноу этген тиширыула болгъанла да бусагъатда. Да, бусагъатда матриархатды да. Матриархатды. Мен да аны айтып турама. Аны ючюндю болгъан былай къатыш. Къатыш да кетди бары да. Дариу таугъунгу да, бир не малынгы да сатаргъа эркинлигинг джокъ, къатын къатышмай. Тоба, тоба. Да. Бар эсе айтсынла меннге, матриархат. Эришмеклик болуп, къара, ма мен да джюрюгенме, сатыуда айланабыз, сууукъ болабыз, ач болабыз, джалангач болабыз. Аны этейик, муну этейик деп, керексиз ма бу бернеле, ёлюм, джоюм, къыз къачыргъан, келин алгъан, къайдам, эрге баргъан, къатын алгъан, къаллай бир джоюмла. Берне да, Байдымат, бек аман керексиз затды. Керексиз затды. Ма бу ёлгенни юсюнде да джаудан башлап, кофе, чай, аны, муну салгъан, ол да аурду. Бек аманды ол. Аурду, адамгъа бир да аурду ол, хо. Сора аны артындан мен аллай хыянат этгенем, быллай хыянат деп, анда башын урдуруп джарлыны. Ну, чачханла аш, мал кесдиле. Къайдан болса да, пиринч да тапмагъанла, нартюхюнчюк. Бирер кило, 2 киломуду. Хызенчик бла салып аны, ол этни чачханла, ашын, джыл ашы деп. Къайдам, немеси, дууасына деп. Энди эки джыйырма, ол 12-чи кюн эт бла неме бир-биринден айырылады дейди, кемикле. Ну, как испарение человека. Аны неме этелле, хо, ну, энди этип тургъанбыз да. А бусагъатда уа даже ёлгенни ызындан дууагъа барыргъа болмайды. Дууагъа барыргъа. Ма ол юч кюнню баралла да. Бу адамны малы ёлсе да, элтип скотомогильникге атса, дагъыда аны ызындан барып къарайды да. Ну, бу адам эсе, ол юч кюнню не боллукъду анга барыргъа? Не, Байдымат? Да. Ол а керекди зат. Керекди. Ол керекди. Ма дууагъа барыргъа. Къайдам, джангы. Ну, бернени да не кереги бар? Бернени ким киеди? Ол эки джаш адамгъа дауур чыгъады ол берне. Тюз айтаса. Ма, тюз айтаса. Экисини арасын бузуп къояды. Джууукъну тенг да бир-бирине джетмей. Мен аны алып баргъан, меннге өзю этген деп бири, мен аны элтгенме, ол былай берген деп. Келтирген да этмесин, элтген да этмесин, кеси келсин да ашасын, ичсин, кетсин. Тюз айтаса. Къалай этейик? Ну, ызына къайтар амал болмаз. Миллет, ну, бир-бирине эришип, къайтараллыкъ тюлсе. Къайтараллыкъ тюлбюз. Тиширыулалла оноу этген. Бусагъатда основной ма бу хызенлеге тиширыулалла. Мен алай хызен этгенем, мен былай хызен этгенем деп артындан да. Ну, этген эсенг, айтмазгъа керексе. Не этмей къоярыкъса. Къарыууна кёре хар ким да. А бири барып ссудагъа кирип, немеге кирип алгъан этелле. Артда тёлерге керек болады да. Аны юсюне джюк не керекди? Джокъ эсе, джокъча эт да къой, киши дауламай шойду. Аллаху Тагъала кеси ёлгенлени джандетли этсин, саулагъа Аллах саулукъ берсин. Амин, Аллах. Ма аны бла неме этерге нек болмайды? Да этерле, бара-бара ангыларбыз барыбыз да. Ну, бара-бара ангылагъанча тюлдю, Къарачайны адетин, намысын, сыйын бек аман сюеме мен. Да. Биягъында да айтдым, шойду. Бурун келгенлеринде, неледен къарап, оруслагъа, второй сорт свиней деп кетгенле. Ол комиссияла. А къарачайлылагъа келип къарагъанла. Самый бедный и неграмотный, но зато воспитанный деп кетгенле деп. Ма ёмюр-ёмюр къартланы айта элле. Ол къартны, джашны бурну, хар ким кесини немеси. Сау бол, Альберт. Бек сау бол сиз.